Greater Tipraland no Hamjawgwi Tipra Bodol no full support Khlainai TSF. Buskangni salo Tipra Bodol bai thansake Greater Tipraland ni bagoi choba ongkhonai TSF. Kokti saldi poro ni umao kaisa koktum pandaringgoi o saklai murka TSF ni haste ojamarok. Koktum pandao manjaka TSF ni haste achuk phang Bishukumar Deparma, Tangphang John Deparma te Advisory Chairman Upendra Deparma akosong. Greater Tipraland no khapurjagoi haino hai Tipra Bodol no full support Khlainai hini saklai murka TSF. Tipra sarokni hamkhraini bagi biskangni salo Tipra Bodol bai thansake Greater Tipraland ni bagi choba ongkhronai TSF. Kokti saldi poroni umao kaisa koktum pandaringgoi o saklai murka TSF ni haste ojamarok. Koktum pandao manjaka TSF ni haste achuk phang Bishukumar Deparma, Tangphang John Deparma tai Advisory Chairman Upendra Deparma akosong. Koktum pandao kok sana thangai TSF mothani Advisory Chairman Upendra Deparma shakha TSF skangni simino hastini Tipra sarokni hamkhraini bagoi samungkhlai phaimani biskangni salobo hastini lukorokni hamkhraini kokno wan sugoi samung tangi thangnai TSF obini bagi Greater Tipraland no khapurjagoi Tipra Bodol no full support Khlainai TSF biskangni salo Tipra Bodol bai thansake Greater Tipraland ni bagi choba ongkhronai TSF hanai TSF kuno kaisa political party ni organization ya biaba chini own aim and ideology tongo je jaga chini borok ni kaham kai a jaga ono TSF tongo tai kuno jaga uslomani gori जों साइमन का थांनाय continuous 25 years leftist ni rule of haino TSF asuk hard sibo bo TSF tongoi tongo biaba जों tabuk bo TSF tongo जों ulo bo tongnai जों tini hai jorao hongkai जों belai no hambai sini maharaja sini Tipra Phano sini Tripura no lead khai जोंनो kaisa kaham disawo kaisa kaham lamo जोंनो tlangai thangai tongmani bagai abage bobagrano hambai marwo bini leadership molprum no tongthong o Greater Tipraland ni chobawo TSF haino hai maharaj bai tongnai Tipra motha bai tongnai tai Greater Tipraland ni bagai जों physically mentally morally je mansa जों Tipra motha bai जों samung thangai thangnai jini Greater Tipraland ni bagai North kaisa student organization se kogo gai tabuk North ni support borno hning pana borle de Tipra motha ni student organization North ga nai na ki onno ga khai amti ang North no mono saka TSF ni naharmu borok do phani sini borok indigenous mothani thansa no kari aro kuno kurei maharaj ni kaham nahar mungo bini Greater Tipraland ni thansa ni maribo जों tabuk maharaj ni ringma bai जों tabuk maharaj no fully जों support khlainai Phiabas kangni simino Tipra motha political platform of hayasini tei phaimani ya globo Tipra Bodol bai gdalwi no samkhlai tongo TSF haike haino haite waisa koktum pandaringai Greater Tipraland no khapurjagi full support Khlainai hinai kacham kokno haino haite waisa saklaimani uklogo tamuna harmung tong abunate kmang mauklai kha haste ni lukorok Phiaba TSF kaisa thangkrung Bodol bai krungjakya kaisa srai ringsrungnai motha haike buskani salobo sakni manthai tei manmungno naharoi kaisa thangkrung Bodol bai phano gdal yawi neutral o tongai samungkhlai kheno Tipra sarokni thinangni bagi hamkhrei ngnai khani wansugo hasti ni kbangkuk sinai duknai rok Raja Khorang gulini simi Krishanuni kokthum Chini Khorang